Hello, Siampheis thazaang petu nulepa unau vialte hna dam in nan rak um cio lai tiah zumhnak kan ngei. Kan hnu zarh ah khan biaruahnak kan tuah lai kan ti natein a ruang tampi ruangah khan kan rak tuah kho lo i nikhat ni ah kan tuah ṭhan te lai kan ti. Mi tampi nih cun kan page ah khan nan rak hmuh lai i nan nan ngeih cio lai ti zong kha zumhnak ka ngei. I ka hin Dr. Hre Mang he te US Indianapolis a ummi Dr. Hre Mang he ani cu Pathian thawngṭha a chim i Pathian thawngṭha a chimnak ah khin nan rak theih cio lai. Natin nihin cu Pathian bia lei khan si loin khan politic lei in khan biaruahnak kan nei lai i atu lio i a cawlcanghnak a rak zohmi nih cun zei ruangah dah politic kong kan chim timi kha nan thei ko lai. Cun a tlawmpal te van bet chih ka duhmi cu kanmah sinah hin siamphei a kan len fatin ti hin politic kong deuh hi a si caah hin siamphei thazaang petu nih cun nan lau lem lai lo dah ke tu lio a tuahmi nan thei lai lo zong ah khan te a bikin siamphei thazaang petu vialte atu lio a tuah cuahmah mi a theimi nih cun zei ruangah dah kan ceih timi kha chim hau lo tein khan nan rak thei ko lai i tuni tiang nihin tiangah thazaang nan peknak cungah khan lawm a um US a bikin US Indiana um mi pawl vialte nih cun thazaang nan pek chin nak hnga ca zongah khan zeidah tuah a herh ti bantuk tuni tiang a cawlcanghnak ah zei ruangah dah hi thimnak ah hin tuni a tuahmi hi zei ruangah dah a tuah cun zei ruangah dah aa pumpek ti bantuk kha amah lei zong an chimrelnak ngai lai i tuah a hermi tete thazaang pek a duhmi ca zong ah khan zeitindah thazaang kan pek lai ti bantuk te kha chimfiannak kan nei lai i a dongh tiang na kan ngaih ding ah khan kan sawm hna. Keimah ka min cu Nipar Hlawn Ceu a si. Siseh, sia hi tu bantukin na caan sunglawi tu lio cun na man lo tuk na man lo tuk buin na caan sunglawi na kan hrawmh caah khan siamphei na fale pawl nih na cungah kan lawm tuk. Siamphei biaruahnak in kan dawn ti kha van chim hmasa ka duh. Lengah ya siamphei lanama nini hi vekin tulai kan Chinmi pawl hrang ah tul zitmi thupi zitmi social politics issue community society thansonak thu nan ngaihven pari nak para hi vek media mipi ruat in nan tuan par tampi ka lungoi zaten Jesu Christ min chibai. Sa kan lawm tuk e. Atu kan biaruahnak lai kha kan van thok ko lai e. Perry Township School ah khan district ah khan ti, sorry, Perry Township School District ah khan thimnak a lutmi si. Thaizing ah thimnak kha si cang lai. Mah kong kha kan ceih lai, fiang deuh van chim van nawl ding lo. Siseh, sia pakhat tang hal kan duhmi cu atu he kan Laimi chung kan chimmi chung cu a um bal tuk lomi, a um bal in ka thei lo, keimah cu um zong um bal um tak lai min lem lai lo dah ka zum e. Atu a nangmah pakhatnak na si ko lai tiah zumhnak ngei e. Zei ruang pika ta hi thimnak ah hin luh nai tim ti kha, nai timhnak a ruang te kha rak kan chimh ta law. Ole, okay, atu Perry Township School District kan te Indiana State i umi Indianapolis City ah hin district dangdang um, Kawltong kan ti le miu nei dangdang um. Cumi lakah kan school district ah hin tlawng i cang 17 umi alternative school pawl tan 24 lai um. Cumi ah hin mipum cu 100,000 ting khat leng lo kan um i vote thei tu 60,000 leng lo kan um. More than 60 vote. Cumi ah Chin pawl hi di 20,000 30 lai kan um thlang, kum 20 zik te kan um thlang i 30, kum 20 30 kalak kan um thlang i cun school district ah hin tlawngta 16,000 kan nei an za ten. Cumi lakah Chinmi tlawngta hi Kawlram mi Chinmi hi 5,000 tluk hrawng kan nei, 30% zakada 30 lenglo kan nei tlawngta. Cun anmah Mirang pawl hi 37% lawng si, 37 lawng si. Asian mi hi 30% kan si, 30% kan si. Cun Spanish 17, 17% tluk kan si. Midum hi 10% tluk kan si. Adang cu 5% tluk hrawng lawng si. Cumi lakah school board hi kan i America ram ah cun Kawlram vek si lo i government school pawl hi public school and the government school salam public school pawl cu government direct an uk, an control lo i administration an kai lo. An policy long guideline long an tuah sak i federal government state government guideline long an tuah sak i local public mipi pawl in an hriltlin mi pawl in tlawng hi uk a si. Cumi cu school board ti an ti. School board in cu public policy, school policy pawl an tuah, cun budget pawl an tuah, approve an tuah, cule superintendent tlawng i myone pingai mu kan ti cumi tla an hire to fire to le fire. Cun tlawng ah discrimination um maw, the best opportunity ah. I himi tlawngta pawl in an zirnak an nei maw? Cun tlawng sia lakah na ṭuantu lakah tlawngta hrang harsanak ziang the best schools ding kha policy tuahtu tlawng uktu kha school board pawl an si. Cumi lakah minung pasarih an um. Minung pasarih an ummi lakah Asian mi pakhat mam lo, minung pakhat um calo cu mi paruk cu Mirang lawnglawng an si. Cun kan i Chinmi kha kan tam vivo thlang tikah 30% kan um le cu school board pahnih man um zau ding kan si. I cu tikah kan i Chinmi pakhat man kan um hrih lo i Chinmi thawn pehpar in kan nu le pa tampi aiawhtu kha kan ṭul ve, equal representation kan ti ding i. Cu tikah tu i hito ki Perry School Superintendent khal in Chinmi nan tel ve tu le board khala himi policy tuahtu khala sala cule nu le pa le tlawngta family thawn connection pehtlaihnak ṭha te kan nei thei ding tiah in request cheu. Cutikah Chin community pawl hi Indiana Chin community le pastor pawl le school system pawl voi tampi kan tong theo. Cutikah tlawng an thei theo ding, tlawngta behavior ṭhalomi ti vek tla an um, zia ṭhalomi tla an um, cun tlawngta buainak harsanak te kan nei. Cun opportunity tampi kan nei. Cumi pawl kha nu le pa connection kan nei ṭha thei lo. Cutikah immigrant kan si tikah cumi kha Chin community pawl in pakhat khat kan ding ve ṭul timi kan ruat i sinain Chin community pawl kha pakhat ra hall nan din ve ṭul ti keimah tak ka sim theo. Tlawng ah meeting ka kai theo. Cutikah Chin community pawl in kha an kan hawl kan hawl tikah anmah Chin community hruaitu pawl in a hmaisabik cu nangmah in zuam sawla ne ta le kan zuam ve ding an ti. Cutikah cun okay asile cu hmaisabik kan nu ka sut ta pe cu ka ti. Family ka sut lai cun ani tla yes or no ti lem lo, silent means yes tiah ka ruat ve kan. Cun second cu tlawng biak pastor ka si tikah ka run upa pawl ka run hmaisa i ka run upa pawl khin no objection a si tikah khatin candidate ka fal mi si. Cun atu i tampi lakah hito minung thong 30 tluk kan um i Chinmi pawl cun Chin tlawngta 5000 tluk lai kan nei, student tlawngta 5000 tluk lai kan nei. Cun cumi laireltu ukchuk yi ah khami i kaitu tlawng policy tuahtu ah khan Chinmi pakhat man kan tel lo tikah a ṭul tuk ruangah himi Pathian in upa pawl thinlung sungah hla na ṭuan sing i keimah kha in request tikah himi keimah khal in Pathian duh mi sile ka tuah ve ding ti kha a hmaisa tawi te ka sim ke dang tam deuh sim ding tampi um nain te factor tampi um ko nain cumi kha kanmah lam i mipi lam Chin community din hmun lam si kan ṭulnak kha pakal si cun a dang cu keimah tlawng policy zian thleng ka duh mi ti vek pawl cu neta kan rel lo ni pe bang. Siseh, siseh, kan lawm tuk. Um, Velo, atang kan kal hlan ah hi bantukin thimnak i zuam khawhnak ding ca hin zei bantuk tlinhnak dah ngeih a hau? Anmah nih an tahmanmi um ma? Citizen paohpaoh nulepa hi tawk area ah Perry School District ah um a ṭul. Cumi cu ziang hmanh a ṭul lo, citizen paohpaoh zuam thei si. America ram cu democracy ram si ve. President ta zo paoh an zuam thei dih. Citizen si a ṭul. Cumi si. President ding ahcun America ram ah suak a ṭul sanan school board hrang ah American suak lomi tla zuam thei si ko. Cunain in education background kha tampi an zoh. Cutia tu endorsement kan ngahmi lakah hi state level senator pawl le candidate tampi Mirang pawl tampi kan ti le cu kan hrekkhat pawl in candidate endorsement kan ngah kha an zohmi cu keimah education background an zoh. Le India ram ah degree, Bible degree pahnih ka ngah zo i America ram ah political science degree ka thei New York in, cun hina Indiana University ah public in master affairs, public affairs in master degree in public affairs ka thei tikah cun leadership PhD to US degree pathum ka ngah tikah khan ai to ki legally degree nei tools lo nain keimah education background an zoh, keimah passion tlawng ta fimthiamnak hrang kha ka passion an zoh tikah khan hi to ki kan mah endorsement tuahtu pawl khalin okay himi cu Mirang pawl khalin himi cu kan candidate ah school board hrang ah hin qualification an nei mi tiah an ruah i in sport i keimah khalin kan lungkim tlang mi cu si. Legally in zo cio ka zuam theih si, asinain morally ka wrong kan ti ke cu cun hi to ka home owner kan si, area ummi kan si, ka fate pahnih to ka graduate mi an si. Cumi pawl kha tlawng thawn ziang tik relationship an nei to area tang relationship ziang an nei timi kha tlangpi an zoh mi si. Midang state dang si ra zuam theih si lo to area um teng teng si tu. Asa. Mah board member nih hin zeidah a tuan deuh kha a tuah khawhnak kha na van chim na tein a fiang deuh in te. Mah a tuah khawhmi tampi lakah khin tu thimnak chung zong cu na van lut te. Zei hi dah nangmah nih hi hi cu ka tuah hrimhrim a hau ti na van lut hnu ah ka lut khawh cem hi tuah ka duh ti bantuk in na hmuitimmi tlawmpal chim chim awk ṭha cun. Atu board ah kan lut tikah ziang pawl kan tuah ti le cu pakhat na cu budget tlawng school budget khi million hi le million thum karlak hrawng 200 and 300 million kan ti kan cu million zani za thum karlak khi tlawng kum tin te budget si. Tlawng ta pakhat ha tangka thong hran bang $10,000 per student si. Aba mun cu tikah tlawng i budget pawl khi approve kan tuah theo. Cule transparency an ti nu le pa in fiang te an hmu i tlawng in budget an hmang mi pawl ziang an hmang timi kha parent pawl fiang te kan nei te ding ti. Cun e tlawng ah tax tlawng khi hina America ram ah cun public in inn neitu pawl in tax a khun inn khun kan ti ka kawl tong cu in housing tax khi kimi khi schools hrangah an hman mi si. Cutikah Laimi Chinmi tampi inn neitu pawl in tax kan pekmi kha school system ah pekmi si. Hi pawl khi tangka ziatin an hmang transparency, accountability kan ti ding mirang tong an cu. Felfai tein nu le pa tangka pekmi ziatin an hmang ti pawl kha mipi pawl kan theih ding kha pakhat ka tuah duhmi si. Cun policy kan tuah i tu ta thimnak ah school ah khin Township Schools District ah tlawngta student thong nga lai kan nei. Thong nga kan nei i approximately 5000 kan nei. Cumi lakah the school board kan nei hrih lo. Culong si lo staff member administration ah khin school system khin minung thong hnih le zaruk 2600 employee an nei. Cumi lakah tui 30% Chinmi kan si le cu 30% employee tlawng na nei si le cu equal representation si le cu staffing class ah diversity an lak si le cu zong nikula thong khat ah cun 30% si le cu ziang sling zathum di azaten zaruk zakua minung thong khat zik te minung at least zanga zaruk cu employee nei ding kan si tlawng ah khin mu equal representation hiring process khala khan fairness tu cun tui tlawng ah tlawng kan Chinmi pawl kan hnaṭuantu pawl tla cu kan zoh tikah ani khi assistant language interpreter level fangfang te lawng an si. Qualification nei mi tampi lai kan nei zo. Cumi hiring process kal kha fair and process nei kha tul cun information access kan nei ding kha tul mi si. Cun school safety kan ti ding i Chinmi in tu Chinmi tampi in fale pawl kha private school an kuat, public school an kuat duh lo. An ṭih culo le an thei lo ruang tla si. Cun hrekhat cu tlawng private school le ṭha ngai kan area um lo dingah tumpi um lo tikah khan himi school system ṭha tein kan tuah thei tul timi khi safety nauhak pawl hrangah tlawng an kainak ah bully kan ti kei nauhak pawl nauhak zuri ti vek pawl drugs tuahmi ti le sualok belok um lo ding pawl kha security ṭha tein kan tuah tul tlawng safety kha thupi zan mi si. Cun a dang cu ziang pawl kan tuah tul ti silen cu hands on program kan ti. America ram i tlawng ta pawl hin high school an thiah tikah Europe ka feh tikah European ram i Switzerland ti vek pawl khi high school an thiah tikah cun at least something thil pakhat khat khi hands on mah te na tuan thenak thiamnak an zir cu training an pek cu USA khi kan nei mal tuk tu Perry School ah khin tu high school an thiah tikah at least something the office administration ti vek management technical skill ti vek pawl khi pumcawmnak ding an nei pha the ding khi pi tiah ka ruat. Cun a dang cu ziang pawl kan tuah tul ti le cu kui Chinmi pawl nu le pa pawl khi tlawng ah school system PTA parent association ti vek kan tel lo. Cu sin school meeting ti vek kan tel lo. School ah ziang cang timi pawl khi tam tuk kan thei lo mi um tikah himi hi nu le pa pawl le tlawng system school system pawl khi closely relationship kan build up tul ka ti. Cumi khi Mirang pawl le tawka ummi pawl le American group pawl kha pawl kamawk relationship tha ti kan build up te nak dingah tlawng hi kan peh nak bik si. Cumi pawl khi tha ti kan tuah tul ka ti. Cun dang pakhat ka thinlung i ka ruah mi cu zaten ziang tuk tiang school board ah ka tuan dah lo tikah hi pawl ziang tuk tiang keimah in kan tuah thei ding ti ka fiang lo maw. Nain I think that we can do kan tuah thei ding tiah school policy maker pawl i tuahmi a si. Cutikah school policy maker rualpi pawl kha minung pasarih an si. Tha tein sawm in himi pawl influence tein tui Perry School pawl hi international school level educated tlawng chuak pawl hi tui Indiana lawng si loin international university pawl Harvard University, Yale University ti ve pawl le maybe the Princeton University salole London ah maw international level tiang i graduate pawl tlampin feh thenak ding kha connection tampi tha te kan tuah tul timi ka hmuhmi tampi um. Cumi pawl kha khi ah ka thinlung ah mi si. Cuna hitoki immigrant kan si tikah hitoki ram a rak hmai um hmai tu le nikthar pawl kha tha tein through school system nu le pa le hitoki school system kan feh silen kan pek thei awk silen cu ka kha kan community society kha Zoram hrang la Mirang pawl hrangah Asian mi hrang midum hrang tla Spanish si to community kha thazir kan tuah thei ding timi kha ka zumh. Cun kan Indiana state hin Asian mi 3% kan um, population zate la 3% kan um. Cumi lakah Perry Township School District ah cun 30% kan um. Cun kan nih hi tlawng ah hin language lawng te pawl i an tongmi khi more than 60 languages an ti. Tong hlei 60 lenglo tlawng te pawl an tong. Cutikah immigrants tampi an um. Cutikah the most diverse school district kan si tawk Perry School District i Indiana State maw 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 ti cu most diverse miphun tam bik cawhpolhnak hmun a si. Cumi pawl kha thleidannak um lo tein equal opportunity, equal representation, cun equal access opportunity kha kan neih thenak ding ah khan policy sungah ziang an tuah timi khi kan fehpi tul ka ti. Cun hlan ah tui ka fale pawl tuk admission an tuah primary school an kai lai ah cun Asian miphun dang pawl hi 200 hrawng lawng rak um. Atu cu 5000 lenglo kan um thlang cu. A hlan i 20 years i to policy pawl kan hmang thei lo. Tampi um kan thleng a tul. Cumi pawl kha anmah lawng cu an thei thei lo ding. Mirang pawl lawng in mu an mawh tinak si lo. Cunancun kanmah lamkal migrant group kan lut i hi vek vek kan ṭul i hi vek hi harsatnak kan nei mi hi vek hi opportunity kan nei mi hi vek resource um timi community society kan zate hrangah a win-win situation hrangah hna kan ṭuan tlang tul mi kha ka thinlung ah top of my head cu pawl kha tu tiang cu ka ruah ka sim ṭheu mi a si. Second lam tuk atunai kan chimmi dirhmun kha tampi na van tel i 30% chungah nu le pa nih sianginn system kan thei lonak an thei lonak kong kha tlawmpal te na van chim na siaherhnak na van chim hi. Hi zei ruangah hin dah nu le pa nih hin school system hi kan thei lo i meeting parent meeting zong ah khan an chuah lo hall kan chambau ma si hnga cun Indiana la cu Laimi na chim bantuk in kan tam ngai i chimmi kan tam ngai i hall le tu zong cu khi a a tampi ko lai cu a tampi ko lai sianginn zong nih cun a khan ko lai tiah ka ruah i hi kong ti ah hin na hmuh ning te tlawmpal te hal kan duh ko si. Tu kan i kan ratnak kha Kawlram ah khin cu government school public school lawnglawng si government nih an tlaih ṭhiam si maw pingai ṭha na nih 100% kai nu le pa pawl cu inn ko le kan feh men hina cu a si lo. USA cun public school timi cu parent pawl i ukmi si, public ta si, government ta si lo, public mipi pawl ta si. Cumi kha kan i kan ratnak ah kan khua kan ram ah cuvek kan nei lo. Kawlram ah cun nu le pa nih kan fale kha tlawng kan thlai saya te teachers pawl kut ah zaza kan ap men ṭuanvo kan nei nawn lo vek kan ruat. Hina cu a si lo. Nu le pa pawl in vote kan thlak tul kan duh mi duh lo policy pawl kha nu le pa i thu thui tlawng kha um ding sawn si. Cun cumi kha kan i Chinmi pawl hi dok kan ra tikah tampi cu tlawng ah khavek in ṭuanvo kan nei, right kan nei, power kan nei timi kha tampi kan thei lo, kan ruat dah lem lo tla state hrekhat ruattu pawl tla ding nain tam sawn cumi kan ruat dah lo ruangah state cun khatlam ah kan i Chinmi pawl immigrant kan si, refugee rami kan si tikah tampi cu kan thlen pek tikah kan dung kum 10 sungah tam sawn cu Indian ah kan thleng ding. Cumi si tikah khin tampi an ruahmi cu basic need kan ding a lo thei lo kan ṭulmi inn na ṭuan le nitin kan nun hrangah ei le in hrangah nipuan hrangah khan kan tikcu kan ruahnak hmawm kan pek. Cutikah tu khi basic need hrang kan thinlung zate kan pek ṭhe tikah ziang kan right kan nei, political right kan nei, cun society community ah citizen pakhat in ziang right kan nei, cusin power kan nei timi pawl kha kan hmang thiam lo. Democracy i ani ta Kawl kan si la democracy ani tara kan ti ti democracy a ṭhatnak a thawtnak kha mipi pawl in kan hmang thiam hrih lo, kan hmang thei hrih lo. Cusin lamhruaitu tla kan ṭul, cumi kan mipi kha educate kan ṭul, practical kan fehpi a ṭul. Cun atu himi hi tu dum ah tla na stand vote thlak ding registration tuah ding kohhran church la pawl in se committee lam kan tang i individual bulpak kan se he chet vote thlak ding kha kan mobilization kan ding thazang kan pek cio. Cuvekin hmailam ah civic society ah kan Chinmi pawl hin Indianapolis ah kan umnak ram singa mikhual vek kan um thei nawn lo. Kan ram si zo. Joshua hnenah Pathian in na palnak ram cu na ram si ding a ti ve, kan ram si zo. Cun Babylon ah Israel pawl sal an tan tikah Pathian ziang ti lai, nan umnak ram hrangah si ram thla cam u, nupi pasal nih hna tuan u, cun nan an ṭhanso nan ṭhangcho ve ding an ti. We have to take ownership of the city, the school system, the society. Kan umnak khua hi timi kanmah kan khua kan ram a si timi kha kan hman ve tul, kanmah i ṭuanvo kan lak ve tul. Cumi hi kan nu le kan pa pawl an tampi tui hi dawk ram ah ziang ve kan democracy i ram ah kan um i a ṭhathnemnak kan power kan right pawl kha i kan cen kan hmang thiam hrih lo mi a si. Nu le pa tampi cun mino tete cathiam sang tampi an um nain nu le pa kaih nan ka tu thlun ding model an nei lo tikah tu hi pioneering ka si, next step kan chim hra Indianapolis chim hra is really really next step taktak a si ti kha tu ko de ka sim ding mi si. Sa tu velo nih board member nih a tuah khomi kong ah khan te van kir si law maka te khan atu 30% a ummi Chinmi kan umnak sianginn pi ah hin nangmah na va lut i Pathian nih lam an hruai sa va tluang te va lut kho law atu ramleng zong nih US system ke ka thai tuk lo asinain Europe system Norway system cun atu kan cawnmi holh pinah khan mother language ke usan pek tuk sati biapi tuk an chia i cu ve bantuk kan US atu zong ah khan an pek ko lai tiah ka zumh i cucun va ka telnak ah khin kanmah mother language cawnnak khawhnak khi a lut kho la tiah na zum ma zeitindah nangmah na hmuh ning si? Tu kan tuah thei ding tiah ka ruahmi maw ti policy maker pawl and board pawl in kan tuah theimi si khami kha tui foreign language US ah foreign language cawn ding khi tui French, Spanish khi German ti pawl khi school ah available mostly um Chinese ta um ka thei lo e hmun khat ah school khat ah sam ko Chinese ta cuna kan Chin pawl kha Chin language kha kan fale pawl sianginn kaimi pawl in kha Chin language kha one language option in an lak thei kan tuah hrimhrim tul. Cu tikah Chin language an zir tikah caan sir thei ding an ngan thei ding school ah khami kha school grade ah an ngah hrimhrim ding ka tul mi si. School facility, school teachers, school classroom, school grade ah khan kan tuah hrimhrim tul mi si. Policy khami a tuahtu pawl in himi ti policy holder pawl in cu superintendent le teachers pawl in an tuah lomi pawl kha himi min an tuah tul an tuah a dik lomi pawl kha accountable holder kan si kan cun school teachers superintendent staff member thong ni zaruk kha superintendent a lead a hruaimi si. Ta thima American kan sim sile cu federal government kan sim sile cu president um ti executive branch in admin muama executive branch in tawan an lak mi si. Sinan Congress pawl Senate Congress pawl House pawl in policy tuah tu an si. President khan ani cun policy maker pawl policy an tuah mi lawng kha president na tuan sok tu si. Cu vekin school school system ah khan policy kan tuahmi hmuahhmuah regulation project kan tuahmi kha approve kan tuahmi kha superintendent le staff member an tuah ding language program kha nung 30% kan um tikah tui Spanish cu tla cu approve an tuahmi si ko. German pawl minung hman an tawng ta minung ti ti tla kan um lo maw cuna cu kanmah mother language si tikah himi cu sooner or later arang le rang lo kan tuah hrimhrim tul mi si. Mah zawn tiang na pe ning law kan German le velo Spanish pawl te French pawl khi kanmah Chinmi Europe ahcun kanmah mother language kha cawn awk a ṭhat lo caah le cawn awk a ṭhat zongah khan final exam i result a zotu ding kha anmah cozah nih a pawm lo caah a thim kho lo caah te mah ruangah khan atu kan duh zong duh lo zongah mother language ca nak khan German, Spanish bantuk French bantuk kha cawn cawn hrimhrim kha hau e. Mah te khan Lai Kawlmi Laimi kha cu kan na sunghnak te kan kan mother language si lo kan a fawi deuh tuk hnga. Natin atu US khi cu kan pa le a fim a thiammi a ti khomi tampi nan um e. Hi hi zawn te ah hin ta kan ni khi cu Europe lei cu Kawl ca zong kha a ngah fawn lo. Lai ca kha cu va um rih seh. Te le nanmah dirhmun ah khan te US dirhmun ah khan te a ti kho kan ti kho ko lai tiah na zum ma? Zeidah nan dirhmun si hnga? 100% cu ka sim thei lo nain kan tuah thei ko ding tiah ka zum. Tui mother language pawl kha cule tina cu yang kan tuah thei ti lo qualify mi check tu kha kan nei thei ko. Cun online system kan tampi kan hmang thei. Cule i keimah ta school board ka tuah dah lo tikah cimi kha 100% ka sim thei lo. Cunain kan tuah thei ding tiah ka zum. Cun literature cu kan nei ko. Hakha, Falam, Tedim, se cun Burmese la la tla kan hmang thei ko khana multi language kha kan kan hmang thei ko mi si kana cuna an duh lonak ding san ka democracy ram a si pa cumi kha kan tuah thei mi si. Asinain kan umnak ram hi mirang tampi an umnak si, miphun dang tampi an um lo mu. Hi khami khan kanmah politics kan thiam tul, mipi kan influence thei tul, rualpi tha kan tuah thei tul. Tlawngtla school pawl and system pawl cu kan rualpi tha an si. School kanmah Chin community khala school system pawl tha cun rualpi tha reipi kan si zo, kan tuah ringring. Superintendent seh, admin in hatuantu pawl kal kha Chin community leader pawl le pastor pawl thon they are good friend of us, kanmah rualpi tha an si. San rualpi tha lawng kha tawk lo, practically in kanmah administration policy maker role kan kan lut i negotiate kan tuai, anmah bargain kan tuai, give and take kan ti ke ziang himi ruangah kan than community society kan than pi ding timi kha kan thei tul. Anmah Mirang kawl ah lak Chin language zir du um si, an zir ve reng si so ti. Sila kanmah tla kha hina kan hmang the le nan i tla European pawl tla kha khna USA tan mang si resource um ko nan ti ding i nan mang ve mai ding ko ka online teaching system tla kan tuah the cu. Yeah, online teaching system tla kan available resource kan tuah the le cu then an rak check thei ding di kami kha approve tuah thei mi ko ding international rang kla tampi resource a cham thei ding ti ruahnak ka nei mi si. Sa kan lawm tuk. Kan chim voi hra bantuk Indiana cu Chindiana ti zong in kan auh lengmang mi si. Chinmi nan tam bik nak a si ve bantukin atu zong cu sianginn ah cun 30% zong cu nan hei um i mah hi cu a tlawm hman tlawm deuh lo ma ka ti. Chindiana kan auh lengmang mi. So mah vialte 30% chung an sianginn a system ti na chim bantukin public system kha fian lo zong cu a si lai, sinain a ruang tampi ruang zong a si lai. Le mah kha cu va um ko seh. Kan sianginn a kaimi siangngakchia kan Chinmi hi teh zeitindah nangmah na hmuh ning a si? Na hal duhmi kha van chim ṭhan tuah. Oh, mah 30% a tawinak cun 30% siang a kaimi chungah hin Mirang hmai ah kanmah Chinmi kan dirhmun hi zeitindah nangmah na hmuh ning si siangngakchia pawl kha te? Keimah tla ka fale pahnih high school hin ah Perry School ah ṭhen in si. An ṭhe lai ahcun an pahnih in top 10% an tel ve. 10, top 10% ta maw kha an tel kha. Minung 40, minung high school minung 500 le ti hrawng an Perry School ah khan school pahnih kan nei maw high school cumi ah top an tel ve ve ka fapa pahnih ti. Cun cumi lai ah minung 40 sungah khan Chinmi kha minung paruk pasarih hrawng an tel. Kum tinte top 10% ah kan tel ringring. Minung at least pariat sima. Cun sport lam ah soccer ah bik takin bawlung si ta cun a thiam bik pawl kan si. Arts kala cun scholarship ngami tampi an um ko. Cun ah Perry School District kha tampi contribution kan nei. Cumi kha Chinmi pawl kha kan te nei thazet. Asinain hrekhat an simi kha tlawng ah tui safety security hrang khan kan i Chin student pawl kha behavior thalo kan nei ni tlam ve. Cu nu le pa pawl kan the tu cun group i um hmang mi kan si. Youth behavior kan nei ni Hakha Falam khala high school tlawng te pawl cu a group group phuai lai phuai lai an thoi theu ka te thei da ka the lo. Kan ma wang lai cun a phuai a phuai group group i thoi on hmang cu it becomes gangs in America, illegal term ka kha gang ve kan cang. Cun a reality ta tla kha parent le tlawng system pawl nu le pa pawl tha te ka kan kil khoi tul je chimia ken hin sen nak te chu tlawng kan nei. Cun thil dang cu tui tlawng ta pawl la ken an zuam zet tiah kan hin chu tha zet a tha son kha a za overall evolution kan to le Chin pawl kha immigrant student pawl cu school system ah khan a tha zet mi kan si timi hi fiang tein ka sim ngam mi si. Ah, lom um tuk. Eh, atu valo na chim chan phung le phai ah khan ti tlawmpal te kan dirhmun te kha Khrihfa biaknak an neimi zong kan si ruang a si lai cun atu nai group group in kha cu mah le mah i ṭanhnak te miphun hmai ah kan dawtnak kan tlaihchannak zong ruang zong cu si lai. So kha cu a va hei si ko selaw school system ah hin kan biaknak kan Lai nunphung he te kaih deuh lo tiah nangmah nih na hmuhmi um ma ma hi hi cu kanmah he cun ai ralkah ngai ko ti na ruahmi. Atu school system ah America ram ah ti kan dunglam kum 20 kum 10 kum 20 sungah na stay battleground ah cangmi ziang si cu spiritual warfare thlarau lam raldonak ah cangmi si. Cun moral warfare kan ding political ground ah cang school khi ziang ah ti le zokhal an hmuhmi cu hi nauhak tete pawl student pawl kha anmah political ideology ti khami indoctrinate an tuah thei selen hmailam ah anmah party minung an cang ding tin thei ciang si. Liberal or conservative cu tikah a bik takin tui President Obama hnu ah gay and lesbian same sex marriage ka legalize a tuah hnu ah cun USA pumpi ah employment workforce environment na tuannak ah class la work environment ah siseh cun school system ah society all throughout the society khui tawk class la khami ideology kha indoctrinate tuah mi si. Cu tikah tu cu a thupi zetmi cu school system kha battleground raldohnak cangmi cu nu le pa tampi nan thei lo maw? An ruat dah lem lo tla thei a thei duh pawl hrekhat in cun public school ah an fale pawl an ret duh lo i private school ah an retnak khi ziang ruang ti le school public school pawl ah khan liberal ideology kan ti kei Ti kan zumnak thoi kalmi nu le nu nei awk poi lo, pa le pa nei awk poi lo. Cun tu ziang cang ti le cu New York ti vek, California ti vek pawl ahcun gender issue tiang kha third gender an ti, X gender an ti men. Cun kha vek tiang kha a poi lo. Tu bathroom tiang kha school ah nunau bathroom mipa bathroom ti um lo. Na duhnak paoh na lut thei. Nunau na tiok le nunau bathroom na lut thei. Mipa na tiok le nang kha bawli thon mipa bathroom na lut thei. Khami tiang kha kha tu ah a feh zong na si. Cun CRT an ti tu lai cun USA battleground chung i critical race theory tiang kha tlawng an zir. Cumi pawl cu khi racism tampi khimi a thoi a link mi um cun ideology kan dok kan zumnak thoi a pehtlai mi tampi um. Khimi pawl khi tlawng cu keimah an superintendent kan dung kan tungoi kan simi cu tlawng cu purely fiang ten fel ten nauhak pawl ruahnak thlengnak si lo, tlawng an zumnak thlengnak si lo, nauhak pawl fim ding zirhnak si, an thluak fim ding zirhnak si. Not school is not for indoctrinating political ideology or religious belief system. School is purely intellectual academic training ground a si ding mi si timi kha kan rel mi cumi kha kanmah i Pathian zumtu pawl school board ah kan lut lo sile tlawng ah khan tu cu tampi kan zumnak kalhmi kha ideology tampi kha tlawng school system khan hmang vivo mi si. Cuna cun himi hi tui kan kan fale pawl tampi Chinmi tampi kan umnak si tikah nulepa kan theih ding mi cu tlawng ah school policy kan mai kan telpi kan theihpi lo suan tlawng ah hin kan fale kan zumnak Sunday school kan zirmi tlawng ah kan zir rero mi biakinn ah kan zir rero mi a kalhmi tampi kha an zir rero zo. Tatima zong sin kan suak ti biak tiang tlawng an zir ti biakinn ah kan Pathian sersiammi kan si kan ti asinain tlawng ah cun zong sir cangmi kan si evolution theory an zir khavek tiang khan zir tikah cun tui kan i kan zumnak thoi kolom tampi kha tlawng ah a um tikah school policy kai tu pawl na stand himi a better ground ral kan do tul kan ne tul cumi kha kan Pathian dokalnak ki tlawng an hmang lo na ringa tatima tlawng hre khata tlawng sport coach pakat kha i tlawngta pawl thawn thlan cam ruang khan an fire cu an dawi ti khavek kan dung ah khan Supreme Court in an an amah khan nehna an pek sa le cu tlawngta pakhat tlawng classroom ah thlacam an siang lo ti vek ti cu cun coach pawl khan sport an let tikah thlacam an siang lo ti vek tiang kha anti God anti religion khavek i movement tampi tlawng sung khala um si. Cumi school policy tha ten kan nei, freedom of religion kha an nei thei khui khala cumi hi kanmah zumnak khat lawng ah mi kan va zirh ding tinak hrimhrim cuang lo sinain free tin zumtu pawl kan zumnak a kalh hrimhrim kha tlawng ta kan fale kha an zirh an zirh lo ding kha cu na se school policy kan nei tul mi si. Atu he na chim bantuk pakhat hnu pakhat in khin zeidah tlawmpal tlawmpal tete khi zalonnak khi a tam chin lengmang ai a fawinak ai chim ahcun hi a fiangmi cu a hlan ahcun mah tluk kha an rak si lo e atu ni tluk kha an rak si lo ti kha a langhter ngai e. Cun atu tan i board member pawl nih hin teh mah bantuk kha zalonnak a van ong cuahmah mi kha kham khawhnak nawl a ngei la ma? Tahthimnak ah limit a nei ve. The law of the land timi um di. Tahthimnak tlawng ah American Supreme Court in law dan an American Congress in dan an law an tuahmi pawl kha policy school policy pawl against kan tuah thei lo mu. Asinain constitution sung ah freedom kan neihmi school tinte area nu le pa pawl in kan duh lomi cu himi school ah khan zevet curriculum kan hmang ding choice kan nei. Cumi kha limit kan nei kha liberty le freedom timi um ti cumi ah khan kan i local area pawl in kanmah constitution sung asin tuah themi tampi kan nei. Tadimnak ah tui tlawng ah curriculum ah CRT timi critical race theory kan zilh ding ma ding lo ti ve kha mah school board pawl thu si. Khame kha constitution pawl in khi a zaten detail in tlawng ah ziang curriculum nan zirh ding timi tiang ngan lo maw. Cun tlawng in ta thimnak ah same sex marriage kha kan zirh tu lo khami pawl kha anmah legally in asinain tlawng hrekhat in an duh len zirh thei ding. Tlawng board pawl an lungkim sile cun kan zirh tu len ding. Gender equality kan zirh ding asinain sexual orientation equality kan zirh ding asinain i khami approve tuahnak le kha ki tlawng ta pawl tiang zirh ding kha kan i policy tampi kan kai theimi si. Cumi kha local school, local district, local school board pawl in kan man policy kan tuah tikah tampi authority kan nei. Ziang curriculum kan tuah ding tuah lo ding timi ta thimnak tlawng inn ah phonography cabu kan ret ding maw, sexual teaching nu le pa sualnak. cauk pawl kan ret ding maw ret lo ding ti pawl kha tlawng hrekkhat in cu anmah khan ret an duh policy pawl in government kha ve kha ret uh ti thei lo maw federal government ret uh ti thei lo phonography video file kha online ah tlawng ah ret uh an ti thei lo sexual education an zirh tikah ziang te an zirh ding sex education an zirh tikah khan ziang te an zirh ding maw cumi ah khan tlawng hrekkhat in cu nunau pa sual nak kha it's okay timi kha an zirh chih tel cu ti khami kan zirh hmanh ah khan ziang preventive in ziang kan zirh ding timi kha limitation tampi kan tuah thei school policy pawl in cun gender issue class le khami government in himi hi tuah tiah central in kha ve kha nan zirh tiang tin curriculum kha America ram ah federal government state government himi nan zirh ding timi kha authority ne moral issue violate ding in kanmah freedom of belief kha violate ding in kan zumnak kal in zianghman himi nan zirh lo thei lo timi kha an in an nei thei lo. Seh de phung phai kong kha mah vial kha van si selaw nangmah thimnak lam tu bantuk ah voi khatnak pi pakhatnak pi na si caah khan tlawmpal na cawlcanghnak kha van thei lo awk van chim lo awk a ṭha lo. Le tutan thimnak na nai zuam tikah khan a pakhatnak bik ah pastor na si na Khrihfabu nih an na siang maw zel na dirhmun te ka te hi hi thimnak hi va lan kho law na dirhmun pastor na sinak khi teh zeitindah na tuah lai ti kha an i hal ta ning. School board hi kan i ken Chinmi pawl in election ah tel ruangah khin politics ah ke serious te di party kan ruat men thena ani hi pa non partisan an ti mu party politics tel lo cun party side nei an duh lo school board cu parent pawl zaten jiang party khale fale pawl kilkhoi tu ding policy tuah ding si non party politics e vote cu um nain cumi kha pakhat ka sim do ti cule himi school board cu full time si lo zarkhat ah thlakrat voi hnih lawng meeting kan nei ding zan lam ah ti nai paruk in pakua tiang meeting a si cun policy making a si ci caan kha nai paruk pakua nai pathum sung sile cu thlakrat ah nai pahra 10 hour hrawng tal caan ka pek tu ding cimi kha ka free time kan ti men ke ti pasa leng lam ah ka tuah thei mi si cun ke cu golf vek ka lek golf ka nei nan ka lek tuk lem lo di tennis ka thoi lo i cun thi le nak dang ka tuah lem lo tikah khan ka vak dah lem lo tikah kei kha ka ve ka board ka telnak kha keimah hrangah cun ka free time kan ti ke cu cimi ka public service ka hmang mi si atu tla khi church leng lamah tampi ka tel i khami school board in thil le cu ka drop tool men thei kanmah neighborhood association kan ti kan inn kiang hi inn zali le 50 Chinmi inn zal 50 kan um cimi ah inn zali 50 village kan khua uktu kan ti kan veng uktu kan ti ka cu cimi ah keimah tla ka tele vice president ka si association vice president ka si cun church association in Indianapolis area Cross Baptist Association ah kan kauran song kwa lai kan um cimi ah vice president ka tuan i cun Indiana State Convention Baptist Convention kauran zali lang lo kan um 400 more than 400 church cimi ah ade security te director security board ah tel ve mo security committee ah Indianapolis Theological Seminary ah board of director ka tuan pha cina polkom tampi ka tel pha mo board ah khan cimi kha pasa tuan pha in kan mai kan free time kan ti ke chen pasa ruangah te 24 hours 7 days work kan tuan ve chong loi mo e kha e part time si cala an pay si volunteer service si tika community service si tika kan kauren polin dong kim na vekin ini kha ka tel ni si. Sa kan lawm tuk. Tutan thimnak lamthluan ah tu ka minung pasarih a thim ding a thimnak ah a lutmi nan si cate. Le hika zon te han be na dirhmun te le cun mah thimnak lamthluan ah hin a voikhatnak a pakhatnak minung na si zahi dah na harh bik na lamthluan kong kha tu tiang nihin tiang na cawlcanghnak te kha. Thim ding kha minung pasarih school board ka minung pasarih an um i tu tum ah minung pathum seat a awl niam vacancy seat pathum a si. Cumi pathum hra minung pasarih candidate kan um. Cule incumbent an ti a tuan cia mi kha currently board president pa tla kha zuam sal a term a chan i minung pahnih kha tuan cia an si. Tuan lo a thar kha seat thar kha pakhat lawng cu pek a cang. Minung pasarih zuam awk si tikah i ne ding in cu kanmah Chinmi vote kha Chinmi thong le thong ah kan vote le tam lam si men thei. Ne ding in cu tu hlan dek history kan zoh le minung thong hlei thum 13,000 hrawng vote tul. Cu tikah Chinmi vote in a daih lo. Cu tikah cu Mirang pawl in vote tul. Hi dawk ah cula a hlan ah cun hi tawk area hi miphun dang an rak um dah lem lo. Mirang lawnglawng malte strong deuh pawl an si. Kha tikah migrant kan rai mi vai kan rai an in vote duh ding tiah lo si in vote lo le kan ngah thei lo tu tiang cu mu Maybe next time cu Chinmi pawl minung thong hlei nga vote kan nei le cu SM Mirang pawl vote lo in kan ngah thei thlang ding. Cun tu tum ah khan sian nga mi pa Chinmi tampi vote lo in um tikah ti kanmah Chinmi vote lawng sa dai lo ti ka thei. Cutikah ziang tin ha himi Mirang pawl locally Mirang pawl in in vote duh ding timi kha camping kan tuah rero hmanh ah khan access kan nei thei lo. Cun rualpi tete kan nei Hidoki Snyder te state level Snyder pakhat in endorsement in tuah. Police department tla kan area police department pawl in endorse in tuah ko. Cun kan si support city mayor kan timi pawl in endorse in tuah ko. Cun candidate pawl state level representative candidate pawl cun court ti candidate prosecutor candidate pawl le state recorder candidate pawl state level secretary pawl khalan sala candidate pawl cun kanmah pawl kha endorse in tuah nain do local resident pawl kha access kan nei thei lo tikah minung thong som nga ling lo thong som ruk vote ta pawl kha i influence thei ding in in thei ding khan tu sign cu kan tar zat sign kan ti mo political sign kha zuk thon min thon school board rang rak vote kha sign zanga cu kan print i cumi kha kan kan lamlak ah kan tar vivo rak vote tiah cumi te kan tuah mi um online social media na rak hmu ka thei lo ti clip in tuah mirang pawl in tuah sak mi si mirang pawl in mai to ke kan rualpi tok area minung pawl in tuah sak mi si clip kan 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 thla cun sinan an network sungah kan kanmah kan lut lo tikah kei kha Laimi lakah pastor ka tuan tikah mirang lak ka tuan le cu mirang pawl connection tampi ka nei na Laimi lak ka tuan tikah Laimi lawng kha Chinmi lawng kha ka kom min si tikah cumi network chung kha kaupi kan nei thei lo i cumi cu harsa mi si. Cule a ṭhami cu tui tawk in police mi Chin pastor pawl in tla in sport zet thlan camsak cun hi to ke Chin community leader pawl hi to ka tudum kan dum kha ka cik kan peng dina kan tuai cumi laka Indianapolis ah Chinmi tampi kan mi thong som tum lai kan cumi laka church kan then the Hakha Falam Tedim Zotung Zophei church dang tenim Mizo church dang tenim cuma mo kha khi leader pawl kan ti kan pale pawl an ra suak the cun hrinhnam tete Hakha Matu Zotung Zophei Falam an um Tedim an um camping dinner kan tuah tikah tu Matu lam i kan pa bik Pu Reverend Dr. Val Thang pawl an ra anmah thlan camsak cun Mizo lam sin Reverend Valal dinga cu tuak pa bik pakhat si enge ti tong mang laka cucun Hakha lam ICBC ah nangmah tan han zuk ti mi tla ka mu ti Reverend Dr. Hre Kio te nu pa ani tla to kan pa bik pawl an san ma thlasua kan nga cun Chin community lam sin adu kan president he kan camping manager si Pu Peter Lat si mo ama na standing bomb ama amin trui cun Hitoka Zotung lam ihsin Peter Aung te young generation very educated smart young leader pawl cun Mara lam ihsin kan rualpi te te se Zotung Zophei Matu lam ihsin rualpi tawl Tedim i hitoka Pu Siam te pawl an mah hitoka Zomi innkuan hotu pawl an si cuna every tribal group kan demanding mo Chin lak ihsin tu kha a hlan ah um dah lo mi vekin Chinmi pawl hi to Indianapolis kan then the association social ah biaknak ah asinain tui camping kan tuah tikah cun 80 somret tluk hrawng kha hi to key leader pawl mo khan one voice ro rin ke this time we must win kan ngah teng teng thul timi kha lungrual te kan feh te kan hmuh tikah hmailam ah for sure kan hmuh dingmi cu Chin mino tampi kan nei maw Chin mino tampi pawl in i himi ti America ram ah politics ah civic leadership ah engagement an tuah tikah kan zatein kan tha tho kan vote ding timi kha an theih kha thupi zin si. So as college student pawl ta tui Rosi te Chin Chup nei tu Rosi te pawl ta na stand in tanpi mo college student pawl mobilize an tuah plan sak sak. Cun Indianapolis Chin Women Fellowship pawl ta kha kha kor pakhat line then hi chu zuk tla kan zak zuk tin zuk pi endorsement thlan cham sak suan pe nu pawl te an tang pa pawl an tang pastor pawl an tang college student pawl an tang dawr nei pawl in campaign kan dinner kan tuah tikah Rollins tho the lei tu lo rol kha minung 80 thang thang ah kan ti zakat thang dawr nei pawl lai dawr pawl in tho sak the. Wow, that's amazing si. Cun a tulmi hmuahhmuah social media an ti cun edo ke pasa fanu te si bet kan ti te pet par te pawl in photo zuk ti pawl khan ma taw nan lak media lama social media Instagram lama an rak tuai ma te social Facebook ah an rak create tikah cun tu cu everyone kan za ten college student nu le pa pastor pawl community leader pawl tribal leader pawl laidawr tuah pawl kan tang the tikah khan it's amazing si sinan ka ti vekin Kan harsat mi cu first time si cu le caan a tawi tikah long term planning kha kan nei lo i August filing kan tawi kan fal ve ten ke tla kha ka tin himi school board candidate in tin camping kan tuah mi training fakaten ka kai 15 hours training ka kai ka ka ti tia yan kan tuah ding ti pawl kha kan process kan tuai Chin community za ten kan tang tlang ka mu tikah khan kan ne mo ne lo em tu tian kan tuah mi pawl kha man zet caan kan pek mi tangka chan mi pawl kha man zet cun tangka nan tho i tu business owner pawl in tangka thong ka thong ka tho tu ming pali panga lai nam camping kan tuah na mo printing kan tuah ya sign printing kan tuah dinner party kan tuah choisin postcard pawl kan phin nak thon cun dinner kan tuah nak zan thon hi thong hra approximate thong hra rong ma tu hi kan nga zo mo kha cina cun kan hmang thlu lo ding kan ne le celebration kan tuah ding kan di mo tu kha kan tum ta Vai ha ve man la. Online na tel ve ding kan tum ta mi cu Chin mi pawl kha let's get up i kanmah sungah inn sung lawng kan nawl lo ding Chin mi lak lawng kan nawl lo ding let's take ownership of the city khua i kanmah khua thang kan school si kan sizung si kan khua si tuanvo kan lak ve tul hruaitu khala tax kan dollar kan pek ve kanmah khalen hruaitu kha tuanvo kan lak ve tul cun kanmah thazang kan suah ve tul timi kha tampi kan tangrual ti hmailam ah hin tu ka hmu ve ngan cu I'm so sorry ka fiang mi cu Chin mi pawl kha kan hua lo kan duhdawt che ahcun thil tumpi kan tuah thei kan ṭan tlang tikah ziang ti le tahthimnak ah maw closing pakhat ve ding hi to kan area i kan rualpa pakhat tui movie in tuah saktu pa in a chimmi cu movie clip ka ti camping clip ma ani kha CD council a rak zuam cu kan khua maw Indianapolis City Council a rak zuam i vote kul vote kua long ka sung ati 29 vote lawng a duh. Zuan kuala khami kha minung thong nga thong ruk Chin mi kan vote sulan cu khami pawl kan man kan control the zo na hla nga kan vote mi pawl pawl nga ding tinak kan area city level ve ka cun ma state rep ti vek tiang mana tampi impact kan nei te cu diga okay kan ma kharual pi tha kan nei ding cu diga cun kan duh mi kan nga ve ding kan tul mi musom kan ton tikah kan lam tang an um ve ding cun tathimna tui Kawlam Burma campaign kan tuah ti ve pawl ta ka ti Thel Yong ta Senator Thel Yong ta rak ra Chin Commission ta kan kami kha vote thong hra kan nei le cu Senator pawl in kan duil mi pa pa kha okay okay a ken ti thang mo vote kha si kan power si kha so to tam deuh ka sim mo i suni ha tam deuh ka sim. Tha tak ngaih nuam tuk ke hmun khat te ah USC cu Laitlang a pahnihnak bantuk nan si tikah Chinram a pahnihnak bantuk nan si tikah hmun khat te nan ṭangṭi nan kalṭi mi ngaih tikah ngaih a nuam tuk theih a nuam tuk. So nama zong lucky man na si ka ti. A pakhatnak bik a zomi zong na si thamipi thapeknak tampi na ngah ti kha kan van hmuh khawh cak khan. Yeah, lunglawmh tuk ka si te. Voting voting kong tiah khan ti mah tluk Laimi tu kha thongkul som thongkul a cunglei kan um cang cu te Chin Chin na ka ti lengmang cu Indiana ah khan. So le atu kha teinak ding caah cun thong hlei thum kha vote a hau na ti tikah zei ruangah dah Laimi kan vote ding ah hin kan vote ah hin cun teinak a hmu kho ding na si la lo maw zeitin dah sining si te kha fiang deuh in ka van hal duh. Chinmi minung thong 20 kan um kan timi kha di. Thong 20 kan um hmanh ah tui vote thei kum hlei tun lam si cu. Na hak tampi kan nei mu. Cule America cu Chinmi pawl cu middle age tampi si tikah nauhak an tam. Tlawngta kan nei tam. Vote theitu hna tlawng an tam ding. Cu tikah tui thong 30 kan um le cu vote theitu age voting age kha maybe thong 15 kan um peng ma ti. 15 kan um hman sisela kum 18 tlun lam citizen ngah zotu kha an si tul. Cun citizen ngah zotu an si tul i citizen ngah hi lo tampi um lai. Chin pawl kha a hrekkhat cu process a delay a tlai ruangah citizenship ngah ding nain ngah hrih lo tla an um ve. Cun hrekkhat citizen deal hrih lo tla an um. Cun citizen ngah zo hnu ah khan voter registration tuah tul cu vote ding hmatung tin register an tuah tul. Cumi tuah lo an um lai. Cucun register a tuah na cing i vote lo tu an um lai ding. Cu tikah America ram ah hin tui vote tu pawl hi 50% 59% ti vek khi a hrek fangfang khin an vote theo mu. Cu tikah minung thong hra sungah tahchimnak thong lenga Chinmi voting age kan um selen cu thonghra citizenship ngah bang sala thonghra lakah thongruk in registration tuah hai sala thongruk registration tuah tu lakah khan thong thum thong li hrawng lawng vote nan thei. Cumi sikah a vote tak tu kha amal te mi si. Cuna cun kanmah Chinmi vote lawng khan kan neh thei hrih lo ding timi kha prediction ka tuah mi si. Cuna cun Mirang pawl vote kan tul hi tawk ah cun Chinmi zate tam thei vote ding kan fial rero tul timi kha kan fial awk rero mi si. Chat hrekhat in volunteer in voter registration an bawm. Cun voting in educational kha media tour tampi an sim mi kha tha mi si. Siseh, vote kong ah khan te vote nak khan tu kha thaizing ah vote kha thlak ding si cang cu te. Le khoika ka zawn dah ne an vote kho lai, zei caan zei caan tiang dah vote ka an on timi pawl kha. Thaizing hi nai pruk in zing zan zinglei nai pruk in zanlei pruk tiang vote si. Cule vote na 20 leng lo um 20 location, more than 20 location mo. Cumi kha kanmah hi bak Indianapolis um pawl na du le ka lo kuat ding mo kha kha text in ka lo kuat thei. Cule na du le kana post thei. Cun anmah hi tawk Indianapolis local pawl la cu kanmah le local network cio kan sharing kan tuah. School ah tampi um, cun church biakinn ah um, cun government center voting um, library ah hrekhat cu library ah vote theihnak um kan kha hmun 20, more than 20 location ah khan voting le vote center um ko. Cule an kep voting tiah ID an kan tul, ID to an fen vote thei si. Seh, kan lawm tuk e a ngaitu vialte nih kha tha pek cio ding khan te. Siselaw a donghnak bantuk in nangmah lei in mipi sinah chim le rel na duhmi cun kan ceihmi chung zong na si ke nolh ṭhan na duhmi um sual si ahcun nangmah caan kan pek ta la. Seh ka tin hmai bik ahcun biaknak pawl pasa pawl in ziang ruangah hi vek hi it's politics lo man ti ti. Kei cun community service ka ruahmi si. Cule ta thimnak ah kan i Chinmi pawl hi irregular history Falam cang caan khir khan kan ti maw? It's not a normal circumstances kan ding tikah atu lak din mana Pathian in hmang tu tiah kan ruahmi si maw? Tatima David le rualpi pawl khan ril rong tikah cun biakinn sung i sang an ei kio ei lo ding an ei si. Cun boy sula tlun tiwa sabania fang an zu tian ei ti pawl kha cuvekin unusual circumstances historical crossroad history ah kan um tikah tu Chinmi lakah keimah tak request ko ke pastor silo mi zuam u zuam u katinan minung an um lo tikah, okay, first step ah nangmah in zuam suan ti ke America ram ah kum 20 leng lo kom zoi America degree pathum ka the zo mo qualification ah khan tlawng ka kai kum lenga kum hra leng lo tlawng ka kai tikah kum upa tla kan rak si tikah khan mino tampi na kan cumi kha in request kan rak tuah sina thinuam lo ding kha um lo himi kha biaknak lam sin cun biaknak lam in cu kan tuah ding mi kha kan community society zumtu pawl i hrangah a thupi mi tlawng ah school policy ti vek pawl kha kan biaknak thawt kal loin kan fale pawl caan zir thenak dingah the best school system nulepa pawl hrangah fale hrang i an duh bikmi tlawng si te ding kha policy kan tuah the ding kha thupi mi si. School system tlawng facility tha ti tok mo million 200 million 300 million million zani zathum kha kum tin te imi ah kan area tangka an kan hmang mi si. Cumi kha i tlawngta thong le ruk lo hrangah khan laireltu kan si ding. Cumi kha Chini pawl tuan kan lak ve tu kan thlennak kip ah Australia, Malaysia, Malaysia cu refugee din um lai nani Europe le America ti vek ram thumnak thang zo tu pawl cun khua kha mikhual vek kan um thei lo. Kawlram hrangah kan bawm mi tha sinain kan thlennak kip ah inntek kan si tul kan in hnen khala association khala kan tel tul cuna ke tla neighbor association kan bank kan area kan sang association ah vice president ka si ka tel mo cu meeting tampi tla tul lo kan tel thei thul hala kan thei tul tuanvo kan lak tul anmah thawi hmai ton kan rel tul in bu som tu ca tanum ning nan kan hua lo ding anmah kan lamtang kan tuah tul anmah thawi hna kan tuan tlang tul tangkan pe kan pe tax kan pe kan pe kanmah kha citizen kan si kan right kan khundi kan power kan man thiam tul cumi kha Pathian duhmi tla si cun vote la kan vote thlu tu nu le pa pawl zumtu pawl in civic duty an ti ma Mirang tong cu zumtu pakhat citizen mi pakhat i tuanvo kan nei mi si vote thlak ding kha hruaitu ṭha kan hril thenak ding kan zate kan tuanvo si cun cumi ah hrekhat teltu pawl in fundraising kan tuah i cumi ah camping finance lan rak thawh tampi luangnak kan nei rawl rak thawhtu tlan in cun thaisuni tu volunteer hi pool kan tuah volunteer mino pawl college student pawl cuna free si loin kan ti maw thaisun cu camping fund kan nei cumi $20 per hour nai pakda tangka 20 kan pering pool station ah volunteer an tuah ding Cule khami full station ah khan an fe ding i cumi sign an kai ding te vote for Mr. Mang, Mang for school board timi sign te thon kha an kai ding, volunteer an tuah ding. Khami mino pawl kha civic engagement timi hi this is our city, this is our responsibility. Kan khua kan ram si, kan tlawng si, kan government si, kan mah tuanvo si timi kha mino pawl tampi ruana an neih theinak dingah kan tum ta mi cu mino ziang zan suak le pay dollar kha 21 nai pakhat ah 20 kan pek ding i kan campaign committee pawl in cumi khal kha kan tuah mi si. Nu le pa pawl nan fale rak fial u, fale pawl rak suak u. Cun an pay volunteer an um ding upa pawl hrekhat pawl full station ah va fen ke, hey Mr. Mang rak vote ve u school board atini som tu mipi rak chibai tu le tong tu kan tuah ding. Cun kan zaten committee kha Kawlram azalen zalen hlan lai democracy na cun ne chat hilok ne kan chang vai chu tia ramdang ah cun kan chang te non lo chu. Let's take ownership. Kan khua kan ram kha kan khua kan ram si, kan umnak cio ah Pathian rian ah umnak khan Kawlram kan ngai ko. Asinain hi kan thennak ah Pathian nih ṭuanvo an pek mi si. CD kan umnak tuah ṭha dingin policy ṭha tein toi government policy, local policy ṭha tein kan tuah ding kha. Cuna next level ah cun tu hi keimah ka ruam cu stepping stone a si. Laimi kan zaten pumkhat kan sinak ding kha kan langthan ah common ground, common cause ah kan zaten miphun kan si, tumtami pakhat nei Pathian min sawngnak, Pathian rinsan tlak cawisan ta miphun kan si timi le kan thlenak kip ah tax petu hna tuan duh in tha tha lei in hnen kla khong sung kla school ah government kla next level cu school board long snow lo ding. School board cu mal bik pahnih tal kan nei tu next 5 years sungah mo, maybe 3 years sungah cun cun city council ti kla kan nei tu, Chinmi pawl kan nei tu court, high court, hi do ki India Supreme Court ti ve kha judge pawl, prosecutor pawl, kan ma Chinmi lawyer pawl kha kan nei, kan vote thei tu, vote tu mi si. Constable, police officer nung thong kul song tum cun constable ti ve kan ma kan nei tu, police force ti ve kla so sin government to state level ah MP pawl, senate, congress level kha state rep representative an ti mo chu pawl kha kan nei tu, state senate pawl neta US kan fale cun governor tiang, city mayor tiang, cun ke federal level tiang kan nei tu. Kan ding sun si ka face ah minung pakhat pan rak tong i la mino te si, college age song si, oh nangmah silo ma city mayor cu cu tu ba kan silo ma khola ka nangmah photo long ka mu rak ti. I wish I was running for city mayor ka ti. City mayor silo school board ka zom ne ka ti o simo ti na zuk tampi ka mu si khola ka ti kha le nu cu kan fale pawl kha let's push them. Kan nul pa kan tan tlang tu biaknak biak dang kan khom ding tribal group tete khuan polkom tampi nei, Suncung polkom um, Zophei polkom um, Muntha polkom um, Lumbang polkom a tha ko ka pawl kha. Asinain common cause kan za te malam long run future kan zoh tikah kan thlennak kip ah leadership role kan play ding. Tu ahcun warehouse na tuan a um kan tuan ning nu le pa sana cun des kami kha ri siat ding slo thanau ding slo kan zuam. Cun kan fale sinah cun cathiam mi tlawngkai thiam mi pawl kha hmailam ah kan push ding, backbone kan tang tlang ding. Kan za ten miphun phat kan si, Pathian nung nei tu kan si. Pathian in what God can make, Pathian ziang vek a tuah thei timi kha kan zoh sawn ding. Kan man ziang kan tuah thei ti na maw ral thei ding kan fale pawl kha kan mah generation in lamzit kan sial sak tu kan fale pawl cu kan umnak ram ah governor, president, MP, CEO kam le hruaitu an si ding timi kha kan zaten zumnak kan nei. Thla kan cami kan zum tu maw kan i Laimi thla kan cami kan zum lo theo cu silo ti. Bawipa kan thlennak kip ah miphun rinsan tlak, Pathian min sunlawi tu miphun hrang rinsan tlak kan si ding ti thla kan cam lekin God's work, Pathian kan hna tuan a chang vai ro ti ke ke bibi kan zaten ka cha deuh si. Thazang kan lak cio ding, kan zan kan vote cio ding. Mai lama ro saning tumpi kan nei, kan mit tlak nak muam kha Kawlram ah kan i thlanak kha leitlun pumpi ah Pathian mang mang za ama palai tha in mang ro zo in mang rio ding tun kan hmu hrih lomi tampi Pathian phong sok kha e ka cha de tampi ka lamai na zaten Pathian thla pram se. Kan na caan sunglawi na kan pek cun thaizing tangri mi ne caan zong te vote-nak zong ahcun result a ṭha mi te an pek dan ding thlacam kan bawm e. Aka hin a zoh mi vialte hna, a bikin Indianapolis in ummi vialte nih cun hika Perry Township School i a zuamnak aa telmi kan pa bik Dr. Hrimang thazaang pek cio ding kha kan phil lo ding khan a biapi tuk. Na vote pakhat nih khan rian tam tuk a ṭuan khawh. A tuan ah a chim bantukin. indirect in nangmah na ngeihmi school a si, sianginn a si. Nangmah nih na phaisa na liam i nangmah nih na retheihnak na pekchannak hmunhma a si. Cucu pakpalawng in a si lo ding kha thaizing ah na vote in khan na langhter a hau. Cu mah cu pinah Chinmi nih kan tuanbia aa ṭial bal rih lomi a voikhatnak bik Indianapolis in aa thawkmi hi nangmah zong nih na lawmh lai i na lawmhnak kha na va lang te ve ding zong ah khan keimah nih ka hin forhfial kan duh ko hna. Siseh, kan lawm tuk. Atu bantukin ka chim bantukin na caan sunglawi na kan pek. Cun thaizing ah cun atu hi naa man bak la lo ti ka theih ka sinain mipi he ton biaruah kha a biapi tuk ve caah khan na caan na kan pek caah khan kan lawm tuk. Cun siam phaisong nin lam tluang ko seh ti kha kan thlacamnak a si. Kan lawm tuk. A kan zohtu vialte nan zapi cungah kan lawm. Nan zapi tein mangṭha chun ṭha reo.